E' il momento dell'imbicchieramento E' un po' che c'è quella della coppa Qui c'è il caffè del nonna Lo faccio io e lo faccio e tu l'assaggio No, no, tu, tu Lo faccio E' una crema Assaggiato e poi mi riuscite con me Sì Teresa, buongiorno, salutiamo gli amici Buongiorno a tutti A me te Ho chiesto qua faccio un po' che caffè Caffè del nonna Caffè del nonna Caffè del nonna Zia Teresa fu un caffè del nonna Mamma ti mi ha due tazze di caffè Due tazze di caffè Salute, salamaro Zucchola a bella Mezza bustina Mezza bustina Mezza bustina Mezza bustina Zucchola a bella Quando panna sei? Mezza, mezza, no, quattro A tu qua te vanno che sei in mezzo lì Lo guardi La crema E' crema Crema, crema caffè La crema caffè del nonna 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 Lo faccio e io fai tu la stagia No, no, tu, tu Lo faccio E' una crema Eh? Ma il nonna si è buono Mmm Facete quelle che sono consulate Ma che se è una ricetta da tu? No, la c'è un vento dì Si fa pure con l'acqua Magari fate con la panna Con l'acqua? Con l'acqua pure E ora c'è tanto lo stesso? Lo stesso Però c'è due caffè Non il caffè già liquido Il caffè senza falla Ma tu hai fatto il caffè però Ho fatto il caffè Ho fatto la panna, capito? Cioè hai fatto il caffè e poi E poi la panna E poi il zucchero a bella Anche Assaggia E poi mi riuscite con me Adesso te lì Ora c'è parla di assaggiare Una cucciolina a me E si assaggia Si assaggia Si assaggia Ecco qua Ecco qua Vedete rì Rite con me È una crema Guardate Ma è buona Veramente è buona Fa un rì Capo consolato Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti